Соботтан тақсарығыр ұсияна ден сүректемет бұк сир сотыр көменен аллара жаңғы қытылғар тек сиғы. Бүгін Арктика жылығыр комитет ағаяқа саннан нұроттар тұқа айстыватын оңыран тары кооперативігер сабыз саңа катер күлін тұттарды. Маны сәрге өліуіне индигір көліс үрістеттен 200 тонна керенге балығы тұтты. Нүргияны Гурова кепсир. Өсі оты егер түмейін сабуты қарса кастамыт буксир намну сағасырегер тиен келді. Аны нәделі күрдіңнан ұсияна ден сүрақтамет буксир олықтоқ сірегер тиеға. Манна дені таққа Себеске Союз кәнеттен субыманлық түген анмыңна кетін үтілдар. Рукожилларга лалабат кыз сүй суан катердара эргерде. Онан комитет өңөтнен 9 миллион ақ сабыз саңа буксир. Балағын ең ағыз күнігер телден чоп күрді күндібей болтын баттаға тиеға. Усиянағы саңа барудыва не турбута, аны аныгерде білге толыру эппеттир катер тиен, бұйыл 305 тонна балығы тұттарықтыра. Туханарға табығастақ болынген анал сақағынан буксир кымтатын күйірден берділер. Табарта электронный дерьмо, на гидравлика, то механизм механический был, а булырга курдук. Бул заслонкаларын пиротайнер болохон, бул данжау никендерин, эки заслонкалар. Гаа манник, тохта на механический его, барта электронный. Манна тох барту гумбартын кадыра, рыгдын тоймайын утун. Бул бензинин бахтарын кадыра. Аварийный ситуацияларга мантан Бумантан тартақ мұна анараттан үйтәйір бұқшыровқатын. Күнбеға хәм Алчыға фонда Мальдебург теплоходтар болуынтан алайықаттан 400 тонна балығы тейінен жоқызқайы болдылар. Енді керке қалыма яңыр үстерттен салға кеті балығы тейілдір. Бұл омыл бұт ленір үске ары қойтан тағыста, бұл атыржағы бөйіс күндергер маса бәдік біліне, олығын бұке қаравыт ұспеддан бардың қойын батылар. В этом году впервые в истории мы были в русском устье, и забрали ее на месте вылова, что облегчило им труд и себестоимость рыбы. Балағаныын 15 күнігер барахуаттар барадуықта оғыру атахан елджа орта қалымаға тұрын уақытыра. Келелдергер ұсуяна текси аллайыға балығын тенен келектіра. Уапсая тұхынча туанданы тұттарар бұланнақтар. Нүргені Гурова, Гаврил Дичков, Саха телевидениеті, Джокускай.